La malédiction du trône cramoisi de l'Olympe. Ils étaient des dieux, immortels, intouchables, liés par le pouvoir et la luxure. Mais l'amour serait leur perte. Vénus, déesse de l'amour, aspirait à plus qu'une passion née de la guerre. Elle se sentit attirée par Apollon, dieu du soleil, et à partir de ce moment, les dieux de l'Olympe furent condamnés. Mars, dieu de la guerre, ne se laissa pas trahir. Il défia Apollon au combat, mais le dieu du soleil n'était pas idiot. Il demanda l'aide de sa sœur, Diane, la chasseresse. Diane avertit Apollon du cœur volage de Vénus, mais ne fut pas entendu. Mais dans les profondeurs des enfers, Pluton observait, et il murmura à l'oreille de Discordia, déesse des conflits, mettant en marche un plan plus sombre. Vénus, trompée par les murmures de Mercure, croyait que Mars avait pris un autre amant. La jalousie se transforma en haine. Cette nuit-là, elle le condamna devant les dieux et Apollon. Apollon vida sa chance. Un duel fut déclaré. La guerre et le soleil s'affronteraient dans les cieux, et l'Olympe se noierait dans le sang. L'Olympe tremblait sous le poids de l'orgueil et de la fureur. Un défi avait été lancé. Apollon, dieu de la lumière, contre Mars, le dieu de la guerre en personne. Les lances s'entrechoquèrent, la puissance divine ébranla les cieux, et en un instant fatidique, Vénus tomba, empalée par l'arme de Mars lui-même. Pourtant, même alors qu'elle saignait, son cœur était déjà décidé. Non pas pour le dieu qui chantait ses louanges, mais pour le guerrier qui l'avait frappé. Mais l'Olympe ne pardonne pas l'imprudence. Et Jupiter, roi des dieux, voulait rétablir l'ordre. Jupiter, souverain de l'Olympe, se tenant au-dessus de tous, les yeux brûlants de colère, il décréta: par amour, les dieux ont versé le sang divin. Et pour cela, ils paieraient. Désormais, aucun dieu n'aimera un autre sans conséquence. Mars, brisé mais vengeur, réclama un trône de fer, jurant de gouverner l'Olympe par la seule guerre. Apollon, brisé par la culpabilité, disparut en exil, laissant le monde dans l'obscurité pendant 3 jours. Et dans les profondeurs des enfers, Pluton sourit, car à la fin, tout finit dans le sang. Apollon, fils de lumière, ton arrogance t'a aveuglé. Tu as cherché à défier la guerre elle-même, et ce faisant, tu as brisé l'équilibre des cieux. Tu as perdu ton honneur, ton trône et ta place parmi nous. À partir de ce moment, tu n'es plus de l'Olympe. Tu marcheras parmi les mortels, dépouillé de la divinité, jusqu'à ce que le destin lui-même décide que tu es à nouveau digne. Dépouillé de son pouvoir, abandonné par ses proches, Apollon se tourna vers celle pour laquelle il s'était battu, Vénus, la déesse de l'amour, la muse de sa poésie, la star de ses chansons. Mais Vénus ne le rejoignit pas. Et elle ne parla pas à Apollon. Elle se tourna plutôt vers Mars. Le dieu de la guerre se tenait devant elle, sa lance écarlate encore humide de son propre sang. Il ne supplia pas. Il ne plaida pas. Il attendit simplement. Et lorsque Vénus lui prit la main, l'Olympe lui-même sembla s'incliner devant son nouveau conquérant. Apollon ne parla pas. Il n'y avait plus de mots. Et ainsi, le dieu du soleil, autrefois radieux et fier, tomba. Alors qu'il descendait de l'Olympe, les cieux pleurèrent, enveloppant le monde de deuil. La lumière dorée qui baignait autrefois les dieux de chaleur n'était plus qu'une braise vacillante. Et l'Olympe, il ne brillerait plus jamais de la même manière. J'espère que vous avez aimé l'histoire. N'hésitez pas à laisser vos commentaires afin que je puisse améliorer mes récits. N'hésitez pas à aimer, partager et à vous abonner. Cela ne vous coûte rien. Je gagne grâce à votre petit acte de gentillesse. Merci.